Ullumikkut ajornartumik taaguutitaartariaqarpugut inuiaat spritileriumalu. Yes. Ja. Aallartippugut. Tusarnaartut, isiginnaartut, tamassi tikilluaritsi. Ullummi marlunngorneq, juuni 2-at. Coroneqarneq atsimut killiffik saqqummiutilaarniarparput. Taamaakkami ullumikkut tusagassiortunik katersortitsivugut, aamma utoqqatserpugut tallimanngormat katersortitsinissatsinnut tunngatillugu aggersaagaluarutta taanna pinngitsoormat. Tassa oqaatigisinnaavara sapaatip arlallit tunillatsissimasoqanngitsoq nunarput aqqusaareeraa, maannakkut kingumut aasiit marluk tunillatsissimasut ilisimavugut. Aammali juuni 15-ianni partiit siuttui tamarmik isumaqataaffigisaanni oqariartuutiginikuuarput ammaassiartorassasugut. Taavalu tassunga atatillugu ammaassiartoqarnitsinni naatsorsuutigisariaqarparput aamma tunillatsitsinik allanik takkutteqassasoq. Taamaammat pingaartupilussuuvoq peqqinnissamut tunngatillugu innersuussutit tamaviisa ukua maleqqissaassagigut. Aamma nunatsinnut tikinnermi tassa malittarisassat ersarissat aamma maleqqissaarneqarnissaat piumasarissavarput. Tamannami inuup inuunerannik annaassisinnaavoq. Tassa nunatsinnut tikinnermi misissortinnissamut angerlarsimaannarnissamullu malittarisassat malinneqassapput. Nunatsinnut aallannginnermi kikkut tamarmik misissortinneqareersimassapput. Aammalu nunatsinnut tikinnermi angerlarsimaffissinnut toqqaannartumik mattutissaasi. Angerlarsimaffimmi mattunneqarnermi ullut tallimassaanni misissorteqqissuusi. Misissortinnermi tassani tuniluuttoqarsimanngippat mattusimaneq unissaaq. Tunillatsisoqarsimappat nakorsaaneqarfimmiit saaffigineqassaasi. Tassa ulloq 15. juni aallarnerfigalugu kikkut tamarmik maani nunatsinnukartussat immersugassamik sumut, immersugassaq taama taaguutilik sumut immersussavaat. Taannalu aqagumiit pissarsiarineqarsinnaassooq. Maannakkullu nakorsaaneq Hinnarik itiliissooq, takanna Hinnarik. Tak for det. Ja, som sagt har vi jo haft to nye tilfælde her i Grønland igen. Nappaateqalersimasunik pivugut nunatsinni maani. Men vi har sikret at teste mange, der har været omkring disse mennesker. Inunnut taakkununnga napparsimalersimasunut qanissimasut tamaasa misissoruffigineqarsimapput. Og vi har ikke grund til at tro, at der er kommet yderligere smitte. Naatsorsuutigisagut malillugit allanik tunillatsittoqarsimanissaa ilimaginngilarput. Men det er selvfølgelig lidt for tidligt at sige nu. Kisiannili maannamut taamatut oqassalluni siusippallaarpoq. Og derfor følger vi situationen tæt, både i Aasiaat og i Ilulissat. Malinnaaffigivagut Aasianni Ilulissanilu atorneqartut. Noget andet, vi har været opmærksom på i forbindelse med specielt den ene sag, Suliamut ataatsimut tunngatillugu qanimut malinnaaviginiarsimavarput. Det er, at der har været store udfordringer med, at reglerne omkring malittarisassat angerlarsimaannartussaatitaaneq iluamik eqquutitillugu atorneqarsimanngimmat. Og det er helt afgørende, at disse regler bliver overholdt. Apeqqutaalluinnarpoq malittarisassat taakkua eqqortinneqarnissaat. Hvis vi skal forhindre en epidemi i Grønland. Tassa nunatsinni tunillaannersuaq pilissanngippat tamakkua tamaasa eqqortittariaqarpagut. Det gælder ikke kun for dem, som kommer hertil, at de rent faktisk skal leve op til de forventninger, vi har. Malinnittussaatitaanngillat tikittut kisimik. Men det er også afgørende, at alle andre ude i samfundet er opmærksomme på, avatangiisii tamarmik inuiaqatigiit iluanni. Hvis der er nogle af de rejsende, som vil holde møder med dem, tikerlaanik naapitsiniartoqarpat tamakkua piumasaqaatigineqartut innersuussutillu tamarmik eqquutitinneqassasut. Oqarluni utaqqissaatit nappaateqanngitsutit uppernarsinneqarsinnaalerpat aatsaat naapissinnaavagut taamatut oqarfigisarlugit. Det er helt afgørende, at der netop bliver sikret, at der bliver holdt afstand. Taakkua pingaaruteqarluinnarpoq qulakkiissallugu inummiit inummut qanillinnginnissaq. Og som jeg også har læst om i pressen, så er der nu atuarsinnaasimasagut tusagassiuutitigut allaaserinnittoqarsimavoq tunillaassuissorsuit. Tassa imatut paasillugu nappaalalersimasut ikikkaluarlutik maleruagassanik malinninngippata taava amerlasoorsuarnik tunillaasisinnaammata. Og den eneste måde, vi kan forhindre det på, tamanna pinngitsaaliisinnaavarput inummiit inummut maanga angalanermut nalaani qanillinaveersaarnissaq inunnut allanut suninilu tamanut inuiaqatigiinnut akuliutinnginnissaq. Fordi vi kan pludselig være i en situation, at det er vedkommende, der står ved siden af en, som faktisk er smittebærer. Tassa imaaleriataarsinnaammat nappaalasoq sanitsinni nikorfeerpat taava uagut aamma nappaalalissalluta. Men som Kim også nævner, tassa Kimmi oqaatigisaatulli aamma suna malittarisassat tamarmik atuupput, misissortissimalluni nappaalannginneq uppernarsinneqarsinnaappat taava anitsaaleqqaneq atuukkunnaartartoq aatsaat. Et andet forhold, vi er meget opmærksomme på, når man skal forhindre smittespredning, assut eqqumaffigisarput tassa tuniluunnissaq pitsaaliussagutsigu taava. Det er at undgå at afholde forsamlinger, inuit amerlasuut akornanniinnginnissaq. Aamma inuit amerlavallaanngikkaluarpataluunniit. I øjeblikket har vi en anbefaling om, at der ikke er forsamlinger på større end 100 mennesker. 100 inuit sinnerlugit katersuuttoqassanngitsoq. Men hvis de 100 mennesker kommer fra alle dele af Grønland, nunatta sumiiffiani tamani aggertuuppata taava. Og der er en supersmittespreder blandt dem. Aammalu ataasiinnaat napparsimasut akornanniippat. Så kan vi stå i en situation, taava imatut pisoqarsinnaavoq, hvor vi pludselig ser tamattaalluta mange steder i Grønland samtidig. Nunatsinni piffinni assigiinngitsorpassuarni nappaalasoqalissasoq. Så det handler også om, at alle virkelig overvejer, hvad det er for arrangementer, man har, tassa eqqarsaatigerilluartassagipput qanoq inissisimanerput. Hvor mange man samler, aamma qanoq amerlatigisinnaatitaanik tassani aamma isummersorfigineqartassasoq tassa assigiinngitsuninngaanniit piffinni arlalinni aggertoqarpat. Og skal tilbage til de steder, hvor de uteqqittussaallutillu aggerfimminnut. Men hvis man bruger den sunde fornuft, så er vi stadigvæk helt overbevist om, eqqarsarluarsinnaaneq atoraanni qularutiginngilara misissuertittut amerlasoorpassuit amerliartorneranni tamaasa suliat malinnaaffigilluarsinnaagatsigit, innersuussutaasullu malilluarneqarpata taava tamanna angusinnaagatsigu qujanaq. Henrik, qujanaq. Tak til Henrik. Tassa uteqqissagukka nunatsinnut tassa tikinnermi. Tassa aallanngilaata Danmarkiminngaanniit aallartissat tamarmik misissorneqareersimassapput. Immersugassaq sumut aqagiminngaanniit aaneqarsinnaasoq immersorneqartalissooq. Tikikkaanni toqqaannaq angerlarsimaffimmut matsilluni. Taava ullut tallimassaanni misissorteqqilluni. Nakorsaaneqarfimminngaanniit nalunaarfigigaanni, nalunaarfigineqaraanni tassa akornuteqarnani taava matsisimaneq aterinnaassooq. Illuatungaaniilli aamma tunillatsissimagaanni nakorsaaneqarfik nalunaarfigiumaarpaasi qanoq iliuuseqartigissasoq. Ersareqqissaartumik nakorsaaneq ersarissarpaa oqariartuutigivaa inuit eqimattat 100 sinnerlugit taanna ullumikkut innersuussutigineqanngilaq. Aamma eqimattat annikinnerusut nalilersorluarneqartariaqarput. Ingammik massakkut nalliuttut apersortitsit katiffissiortut allarpassuillu nalaattaqattaarpagut. Tassanilu ilaquttagut sinerissamiit ataatsimoorluta ornittarpagut nalliuttorsiornermut peqataajartortarluta. Taamaammat pingaartupilussuuvoq tassani aamma inissisimanissarput ungasissisoq allallu ataqqineqarnissaat mianersortariaqarpugut. Tassami oqaatigivaa tassani akornanni ataaseq annertuumik tuniluussisinnaasoq pippat taava siammapiloorsinnaavoq sinerissatsinnut. Taanna pinaveersaartariaqarparput. Ammaassiartuaarnissaq tassa kalerriitigernikuuarput juni 15-ianni pissuuq. Taamaammat mianersortariaqarpugut tamatta. Innersuussutit maleqqissaarneqarnissaat kaammattuutigissavagut. Tusagassiortut maani massakkut periarfississavagut apersuinissannut. Jensina. Qujanaq. Hinnarimmut apeqqut, oqarputit unammillernartuusoq nunatsinnut tikerlaat imminut mattuttarnissaanut tunngassuteqartoq. Ilulissani taanna suliartortoq. Taava imatut paasisariaqarpa ingerlaannaq suliartorsimasoq uninngaqqaarani angerlarsimaffimmi mattusimaqqaarani? Ja, nu vil vi ikke begynde at gå ind i Siakkaarlugit suliat iserfiginnianngilakka kisianni nalinginnaasumik oqartoqarsinnaavoq. Inuit ila akuerineqarlutik ingerlaannaq sulilersinnaatitaasimapput. Taamaattoqassappalli kisianni inunnut allanut tunillaassuinnginnissaq tassani eqqumaffigineqassasoq tassa imatut paasillugu tikitit nutaat ataatsimiititsissanngillat innuttaasunut imaluunniit allatigut pisortat oqartussaqarfigisunut orniullutik misissorteqqissimanngikkuni. Jensina. Sunamiuna unammillernartoq, suna malitsikkuminaatsikkatsigu mianersoqqusivit unammillernartoq eqqumaffigisariaqarigut? Vi har nogle, I skal være opmærksom på. Det har været offentligt kendt i medierne, at der pludselig var mange møder i Ilulissat, som der blev stillet spørgsmål ved. Paasinikuuarput Ilulissani ataatsimiittoqaqattaarsimasoq apeqquteqartoqarluni. Tassa soorunami pissutissaqarsimavoq malittarisassat malinneqarsimanngitsut paasineqarsimammat. Naja. Naja. Eqqarsaatigalugu. Jeg tænker på ammaassiartualerpugut aamma nunatsinni pisunik tulleriiaarisussanngorpugut. Aggustimi isikkami arsaannermik unammersuartoqassaaq. Juulimilu aamma arnat inuusuttut isikkami arsaallutik unammersuassapput. Angutillu aamma arsaannermut pissartanngorniutinnginneranni angunniuttoqartartussaalluni. Taakku soorunami silami pisussaapput. Kisianni eqqarsaatigalugu oqaatigivat inuit 100 sinnerlugit ataatsimoortussaannginnerat eqqarsaatigissagaanni. Pisinnaava tassa taamatut unammersuartoqarnissaa, takorloorsinnaavisiuk qanoq iliortoqassava, soorlu isiginnaartulluunniit killilersimaarniarlugit? Lige før omtalte jeg, at Tassa aatsaannguaq paasivara massakkorpiaq qanittumik eqqissarluaqqaartassaasugut arlaatigut iliuuseqartinnata. Kisiannili aamma isummersuutigineqarpoq soorlu Naalakkersuisut tungaanninngaanniit qanoq itisiliinerusumik malittarisassaliortoqassanersoq, annertunerusumik katersuuttoqartussaatillugu suli naalakkersuinikkut suli tamanna ingerlanneqarnissaa isummerfigineqarsimanngilaq. Aap, aamma tassannga nangillugu oqaatigissavarput tassa ersarissumik aallarteqqaarmalli maani nunatsinni nualluut ullut tamaasa akunnermiit akunnermut aamma nalilersuisoqartarnissaa taanna oqariartuutiginikuuarput. Taava juuni 15-ianni ammaassiartagaaleritta inuit 600 tassa nunatsinnut tikissinnaasalerpata. Taava arlaatigut aamma naatsorsuutigineqassooq sukateriseqarsinnaasoq. Tassami inuit amerlavallaat eqimattat ataatsimuulerpata aatsaat taakkartigaa ataaseq annertuumik tunillaassisinnaasoq akornanni periasaarpat arsariat Paamiuninngaanniit misterinngortussat Avannaaninngaanniit tikeraartussat allallu eqqarsaatigalugit ataatsimuulerpata taava tassani siammapiloortoqarsinnaavoq. Ila. Tassa mianersuutassat assigiinngitsut. Taamaammat pisortanut innersuussinissaat, aamma pisortaninngaanniit politikerinut kaammattuinissaat aalajangiinissatsinnut tunngatillugu nalilersorluagassaassapput. Taamaattorli aqutsisut aamma ataasiakkaat nalilersuilluartariaqassapput paasissutissat pissarsiarigaratsigit. Eqqarsaatigalugu maannakkut. Naa, utsila. Ja, takanna. Eqqarsaatigalugu maannakkut Aasianni Ilulissani tunillatsissimasut marluupput. Oqaatigisinnaavisiuk tunillatsissimasut taakku maannakkumut qanoq ippat? Aamma illoqatitik najugaqatitilluunniit tunillassimanera paasissutissaqarpa? Ja, som jeg sagde indledningsvis, så har de det godt. Ajunngillat taakkua. Tassa nappaalanersuaq suunngillat, malitseqartitsivigineqaqattaarput. Maannakkumullu imatut tunillassisimaneranut takussutissaqartoqanngilaq. Tassa taamatut innersuussisimaneq iliuuseqarnissamillu malittarisassaliorsimaneq, malinneqarsimanera assut taanna iluaqutaasimasoq paasivarput. Naatsumik oqaatigalugu Hinnarik nassuiarsinnaavik taamaattumik tunillatsissimasumik siumugaqaraangassi. Ullut tamaasa attavigineqartarpa imaluunniit sapaatip akunnerani ataasiaannarluni? Qanoq akilikitsisumik attavigineqartarpa? Det er som udgangspunkt Aallaavigaatigut imaappoq peqqinnissaqarfik napparsimasunut attaveqartartoq. Taanna isumaqatigiissutigisarparput suna pineqarnersoq inuk kinaanersoq apeqqutaatittarlugu soorunami. Qanoq akulikitsigisumik? Soorlu ullut tamaasa pisariaqarpat. Kisiannili napparsimanermut takussutaasinnaasut apeqqutaatillugit isumaqatigiissuteqartarpugut qanoq akulikitsigisumik attavigineqartassanersoq. Qujanaq. Jensina. Den vil jeg gerne have, du uddyber, ja, utoqqatserpunga. Oqaravit apeqqutaalluni inuit qanoq ittuunersut, qanoq attavigineqartarnersut, itisililaarsinnaaviuk inuit qanoq ittut, qanoq immikkoortitertarnerlusigit? Ja. Aap. Der under den første bølge i marts måned, Tassa marsip aallartinnerani der havde vi nogen, der blev testet positiv, og som aldrig fik symptomer. Og de var sammen med nogen, vi havde tæt kontakt til. Taavalu inunnik allanik qanimuugaqartarsimallutik ullut tamaasa attavigisarpagut. Taava napparsimanikkut ullut tamaasa sianerfigineqartarput. Taava takussutissaaruppata napparsimanerminut taava attavigineqarneq ajorput. Aap, Jensina. Jensina. Tassa manna tikillugu oqartuartarpugut iluatsilluarpoq, pisortat innersuussutaat naapertorlugit ingerlasoqarsinnaasoq. Kisianni pisiniarfii immiussaataa qissimilaarsinnaasuugussigit pisiniarfinni qanoq akulikitsigisumik inuit tattoqillutik pissusilersortarnersut. Qanoq ilillugit inuit paasitissinnaavisigit, kikkut tamarmik ornittagaanni qanoq akuttutigisumik immitsinnut periarfissittariaqarnersugut tunillassanngikkuttaaq immitsinnut? Hinnarik, takanna. Ja, dels kigger vi jo selv, men vi Tassa hører også nammineq meget, taamani takusarparput aamma tusartaqaarput sinerissaminngaanniit qanoq pissusilersortoqarnera. Aamma tusarnikuuarput unamminartoqartuusoq tamanna. Taamaammallu uagut uteqqiisaqattaartarpagut oqarluta pingaaruteqarluinnartoq suleqatigiilluta ikioqatigiilluta tuniluutinnginnissaq pitsaaliussagipput inunnik qanillinaveersaarluta. Taamaattoqanngippatami. Tassa qularutiginngilarput uagut taamatut uteqattaarilluta oqaaqqissaarisaqattaassasugut tassami piffissap ingerlanerani suna tamarmi qanganngorpoq maani marluulluta maani nikorfagatta taamaammallu manna piffissaq iluatillugu oqaatigerusupparput. Tassa taamatut tuniluunneqarnissaa annertuumik nunatsinni pitsaaliorniarlugu oqaaqqissaarisaqattaarusuppugut qanillinaveersarit inunnut allanut eqqiluisaarat tassami taakkua malinngikkutsigit tamatta ikigulluta nunatsinni tuniluuttoqannginnissaa angusinnaagatsigu. Aatsaat. Tassani ilassuteqalaassuunga. Jeg skal lige. Tassa marsip 17-ianni siulleq maani nunatsinniittut paasivarput. Taava taamanikkut soorunami tamatta tupappugut. Aamma pisortat innersuussutaannut tunngatillugu malinneqqissaarluta. Piffissaq ingerlavoq. Imigassaq matigalugu sukatereqqilaarpugut inuit qanoq amerlatigisut ataatsimoorsinnaanerinut tunngatillugu. Taava piffissaq aamma ingerlaqqippoq. Tamarmik aaqqipput. Qasikkaaseqarpoq. Imigassaq ammaqqinneqarpoq maani Nuummi. Taava inuit ataatsimoorsinnaanissaat taakkua aamma annertusarneqarput, atuarfiit meeqqerivillu ammarneqarput. Taamaattorli pinerit tamatigut oqaatigisarpagut pisortat innersuussutaat malikkisigit. Aamma ulloq manna tikillugu oqaatigerusuppara maleqqissaarneqartarsimapput. Taamaattorli eqqummaariffigisat tassa taannaavoq ungasissutsimut tunngatillugu taanna soorlulusooq puigorneqartartoq. Erseqqissaassutigisaqattaartariaqarparput tamanna tassa immitsinnut qanillinaveersaartariaqartarpugut pingaartupilussuuvoq aamma tamatta tamanna maleqqissaartariaqarparput. Ingammik juuni 15-iat kingorna avataaninngaanneersut tikeralerpata allatigullu taava pingaaruteqartupilussuuvoq. Nunarsuarmi peqqinnissaqarfiit kattuffissagut oqariartuutaa ungasissuseq pingaaruteqartupilussuusoq taanna tunillatsissanngikkaanni. Taamaammat taakkua innersuussutsit maleqqissaarneqarnissaat sakkortunerpaamik kaammattuutigissavarput. Aamma immitsinnut eqqaasilaartariaqarpugut pisiniarfiliaraangatta imaluunniit arlaannut ataatsimuualaaraangatta. Ataqqilaartigu ungasissuseq. Jensina. Ilimasaarivutit nakorsaaneq sukaterisoqassaaq Naalakkersuisunut innersuussuteqassaasi sukaterisoqarnissaanik. Suut sukateqqinneqassasut maannangaaq oqaaseqarsinnaavit? Men vi prøver hele tiden at følge med i, malinnaaniarsarivugut suni tamanut nutaanut. Ilisimatusarnikkut silarsuarmi paasisat malillugit. Tassa ilisimaliikkatta tamakkua aamma soorunami ilanngullugit eqqumaffiginiarpagut tassalu maannamut inuit qanoq amerlatigisut killilersorneqarnerannut tunngatillugu aamma misilittakkat piusut tigussaasumik pigilerneqarnera aallaavigalugu tassani ajornartorsiutaasinnaanera uagut eqqumaffigisorujussuuarput. Tassami uagut maani misilittakkanik peqannginnatta kisiannili nunani allani misilittakkat iluaqutigisinnaavagut tassa eqqiluasaarnissaq aammalu inunnut allanut qanillinaveersaarnissaq taakkua malikkutsigit taava tuniluunnissaq pitsaaliorsinnaallutigu ilisimalernikuuarput. Tassa naatsumik oqaatigalugu sinerissaminngaanniit ilaqittagut apersortitseqassagaanni ornigartarparput. Katittoortoqartillugu, imaluunniit arlaannik allamik susoqartillugu nalliuttorsioriarluta ataatsimoortarpugut. Sumi tamaninngaanniit takkussortarpugut. Tamakku assigiinngitsut aamma nalilersorluartariaqartassagatsigit. Qanoq iliuuseqassuugut, pisortat innersuussutaat maleqqissaaratsigit, aamma suna tamaat oqimaallataqqissaartariaqarparput. Nammineq tunillatsikkiasaassagutta uagut aggerfipput aamma tassani nassassinnaavarput siammarlugulu. Taavalu aqitaanngitsumik siammartilissappat nualluut annertuupilussuarmik ajalusoortitsisinnaavoq peqqinnissaqarfigillugu tunngatillugu. Aqitaanngitsumik ingerlaleriasaassappat. Taamaammat mianersissuugut aamma taanna oqaatigisaqattaartarnikuuarput ullumimut tikillugu. Kisianni oqassuunga ersisaarissanngilagut allatigullu. Nualluussuaq tassaavoq massakkut nunarsuatsinni annginnikoq. Taava tassani tunngatillugu iliuuserisassagut sillimmartaariffigissavagut. Taavalu tassani sillimmartaariniarnermut tunngatillugu peqqinnissaqarfiit kattuffissiit innersuussutai maleqqissaarniarsarissavagut. Saniatigut Henrik oqarneratut nutaarsiassat ilisimatuussutsikkut paasisat taakkua malinnaavigineqarput, aamma taakkua taputartuunneqartassapput ilisimatitsisutut, aamma tassanngaanniit alloriaqqitsinissamut tunngatillugu oqariartuutigineqarluni. Soorlu kingullermik Henrik aperineqarpoq timmisartumi ukua eqqaamiinni tamakkua issiasut qanermitaava allatigullu. Tassa oqaatigivaa ilisimatuussutsikkut massakkumut timmisartumik tunillatsissimasunut tunngatillugu paasisaqarsimanngilagut. Taamaattorli Hans Enoksen Partii Naleqqap Partii Siuttut ataatsimoorneranni normumik tunineqartarsimapput timmisartumi Kangerlussuarmi ikiarteramik. Taava timmisartumik ikigamik uunga inginniarlutik paasisimavaa alla inissaq taanna tigisimagaa. Taava allamik ingilluni. Siunertaqarsimavoq taakkua normut tunniunneqartarmata. Taamaammat aamma tamakkua pisortat imaluunniit angalatitsileqatigiit allallu innersuussutaat aamma maleqqissaarneqarnissaat sakkortuumik kaammattuutigissavarput. Pingaaruteqarpoq taamaalilluni malinnaasoqarsinnaassagami. Aamma taanna immersugassaq aqaguani aaneqarsinnaasoq sumut taakkua sukumiisumik immersorluarlugu tassani pingaaruteqarpoq. Minnerunngitsumik aallanngilaata misissortissimanissaq napparsimavivilli tassa allatut ajornaqaaq aallarnaveersaalaarit, uninngaannarit. Taava tikikkutta aammatsisimanissarput ullut tallimat. Taavalu misissortereerutta, ullut tallimassaanni misissorteqqereerutta. Paasigatsigit tunillatsissimanata taava anisinnaavugut. Kisianni tunillatsissimagutta aamma attavigineqassuugut tassani ilisimatinneqarluta qanoq iliussanersugut. Taanna pingaaruteqartupilussuuvoq. Okay. Allanik apeqquteqartoqarnianngimmat innuttaasut tassa oqariartuuteqarfigerusuppakka, tassa maannamut iliuuserisakkagut alloriarnigut tamaasa iluatsittutut isigisariaqarpagut. Tunuliuttumik maani nunatsinni nualluummik covid-19-imik suli peqanngilagut aqitaasinnaanngitsumik. Marluk massakkut ataaseq Ilulissani ataaserlu Aasianni malinnaavigineqarput. Tullinnguuppoq tassa ammaassiartoqarnissatsinnut tunngatillugu iliuuserisassagut. Taamaammat sakkortunerpaamik kaammattuutigissavarput. Pisortat innersuussutaat malikkisigit nunatsinnullu tikikkissi angerlarsimaffinnut matsittassuusi ullut tallimat. Taava misissorteqqereerissi akissut pissarsiarissigit apeqqutaalluni suna qanoq tunillatsissimanerlusi imaluunniit tunillatsissimannginnersi taavalu aamma tassani pisortat oqariartuutaat malikkisigit. Jensinallu ernumassitaa apuussaa aamma oqaatigerusuppara. Pisiniarfinniikkaangatta qanillinaveersaalaartariaqarpugut. Tassami ullut 14 iluanni inuppassuit nutaat maani nunatsinni tikeqartussaapput. Naluarput taanna tunillaassuisuunersoq. Tamassi ulloq atorluarisiuk. Qujanaq.